Assalamualaikum. Kali ini aku mau buat minuman daun banggai untuk menurunkan demam dan batuk. Ini pagi-pagi aku udah keluar rumah buat ambil daun banggai di depan rumah. Namakan pohon bangling sih ya. Daunnya panjang gitu ya. Ini aku petik. Aduh, kok susah banget ya. Nggak susah nih metiknya kalau nggak pakai pisau. Agak ini ya, butuh tenaga yang lebih buat metiknya ini. Aku ambil 4 lembar aja ya, 4 lembar, karena kalau banyak-banyak tuh agak ini ya rasanya. Wangi-wangi gitu rasanya tuh, wangi daun banggai. Nah, ini udah aku cuci daunnya, lalu aku potong yang kecil tuh biar mudah masukin ke pancinya. Ini airnya udah mendidih, tadi udah aku panasin dulu. Masukin daun yang tadi, lalu rebus ya, tutup dulu, lalu rebus ya mungkin cuma butuh waktu 3-5 menit lah, itu versiku ya. Nah, kita tunggu 3-5 menit. Nah, ini udah, lalu kita matikan kompor. Jangan lupa ya, dan dulu kompornya. Setelah itu kita pindahin ke gelas. Minuman daun banggai hangat siap dinikmati.